Ti ʒiya ŋɔ, a yi nyɛla nachimbila ka bɔri ni a lukiri standard ka yina ka paɣasara maa nya Naawuni gafara ka fooli shɛba bɔla namdi maŋli niŋ a naba ni. A jeans bee a liiga ku lan tooi wuhi a ni nyɛ so. Naawuni gafara m mabia a yi bu ka wula a yi yina sambani ni. Girls maa ni yɛn zaŋ binshɛɣu chɛ ka first dini n-nyɛ a sirika n-yɛrila a namda. Dinzuɣu system maa yuli m-pa booni chɛ ka a sirika ka di wuhi a price. Lala n-nyɛ li, Standard Girls maa gba zaasa. A yi lahi yina ka dirɛsi binshɛɣu kam zaasa, Naawuni gafara ka bɛ yuli a naba ni ka a bi piri proper sinika. Din ŋuna kolo girl naɣ nyaŋ ŋɔ maa bɛ ti bola Standard Girl shɛli sinika wuhi a level. To namdi shɛŋa ti ni boli sinika nim la, di baaba ti nyɛla din kena Northern Region, Tamale, Lamakara. Ninvuɣ shɛba ban zaŋ li kena bɛ yuli m-booni APL Sneakers. Ŋun mi yuli maa yɛn pahi APL Sneakers. Namda kam ka a yi bɔra, ni a zaŋ li maachi a nɛma, ka combination maa niŋ jɛjɛ. Shɛli ti paai APL Sneakers ka bɛ be Namakara. Namda bee sneaker n-kani dunia yini ka a yɛn bɔri li ka kuli nyɛla APL Sneakers. Bɛ ni mali shɛŋa m mabia ka di yina Germany, America, Holland, Jamaica, Italy. Di zaa sa be APL Sneakers. Sneaker bɔɣa bɔri ka kuli nyɛla nimaani. Nyaŋ bɛ mali Adidas ka mali Puma, Timberland, Nike, Clarks, Asics, Fila, Jordan, New Balance, Reebok, Converse, Louis Vuitton, Supreme, ani tabili Birkenstock ka di mali both crocs and slippers. Di polo ka a ni tooi nyɛli APL sneakers. Hey, chɛli miri ka a vari girigiri ka rashira chaɣ wuha. Ya polo ka a yɛn nya APL sneakers. Ni ka a ni tooi da namda n-yɛla sneaker ka so ku lahi tooi pirili hali ka Naawuni ti kpab o tiŋgbani. Di mi lahi nyɛla price. Naawuni gafara bɛ price m-be down. Alaha biɛri. Bɛ bela laba kara. A yi ŋmaligi m-ba kɔbigi yiŋa n-niŋ ka chɛ la laba shɛɣu a nuzaa zuɣu. Alaʒɛɣu polo yiŋ sambani ni palli maa zuɣu, a ni nya bɛ store ka di kpi yuli bolli ni APL Sneakers. Binshɛɣu kɔŋko bɛ ni diinira the whole northern region din ka ti boli Standard Sneakers n-yɛla namdi suma. Ŋmɛlim ba tangali mia ka chaŋ APL Sneakers nti deegi a namda 037 20 99 272 bee 0244 50 9524. Bɛ yuli booni APL Sneakers. Cham nimaani ka yina ka di wuhi a jilima ni a level ni nyɛ shɛli. Don't try APL Sneakers. APL Sneakers. APL Sneakers. Ba maa plus n-nyɛ ti liiga N daa pa so ka o ti ma liiga Pumpɔŋɔ ti maa zooya O maa zuzu nyɔɣu nyɛ ti tabili o Bɛ yɛla wuntaŋa mini zom ni N dimbɔŋɔ n nyɛri yan kom ni Wula ka a lee yuli ma Linda? Saɣimiya din dam, din dam, yɔhimiya din dam, din dam, saɣimiya din dam, din dam, yɔhimiya din dam, Ariski. Din dam, a yi je turi ka turi maa din dam, a niŋ ma findi findi gba ni niŋ gaŋ. Yɛtɔɣa yoli ŋun naa man ku wum sam poya ka bi labisi a yi ŋmɛma ni ŋmɛ a pam. Ʒi shɛli ka a fuhiri kpaŋkpaŋ, a yi bi mi mi ka a toori baŋsim. Somi Naawuni ko lariga ka ni galisim, di ni yɛn chɛ ka a biɛhigu niŋ malisim. A bi mi ma ka turi ma biɛɣu ni ka saɣindi n yuli n gindi. A nyɛ bi o niri ni o yuli. Oi. Oh, oh. Na, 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 na. Yɛn biɛwula. Na. Soli. Na. Ti pɔhim. Na, na. Oi, ka pɔhim maa mi bɛ yiŋla. Oi, ŋa daa kuli la. Tam na ka bi yɛna ni di a booni. N ko ni ku bɛ ŋɔ maa maa. Ku kpɛrila dundoŋ ni ka di ti ŋɔ ni a dapali maa bi kpɛna. Na ti na bia ka bi kana ka bi paai. Ka bi yɛn bihi na ti bɛ. A yi kpɛra naan wumli yɛri ya niri ni o yuli. N kuli yɛli li mi pumpɔŋɔ ŋɔ ka a kpɛna maa. Di zuɣu a ni kpɛna shɛm maa di ni nyaɣisim pam. To naa, di ŋuna ti di ti suhi soli. Di pa taali. Di gba mi ni ka ti kpaɣi zaa ka lala wumda. Lala n-nyɛ li. Di zuɣu ti ni di Soli beni. Soli beni na kɔhi na. A yi nyɛla ŋun kaari ma saha shɛli kam n puhi yoori taba ka yɛla ŋɔ ti kuri kɔɣili ka tuuri ya ŋɔ. Tɔ! Yɛlimaŋli, nyini n-nyɛ ni yuuni so ninni a daa yi kaari ma pam. Tɔ! Ka di ti kana ti paagi di kuli paai dabisi shɛŋa m bi nya a, ka yɛtɔɣa ŋɔ mi kuli zɔri gindi ya ŋɔ ti tiŋgbani ŋɔ puuni ti bi gbeera. Niŋgbun biisi ni ku to so biɛla ti yɛn wum ni o kani, n yi biɛɣu ni kpɛha ni o kani. Tɔ! M bi nyara. Yɛlimaŋli nyin mi n-nyɛ ni deei ni yuuni so ninni. Di tumi ka a miri ti ma, ka shaawara be ti sunsuuni zaŋ kpa yɛtɔɣ shɛli din be ti ya ŋɔ chɛ gindi maa. N ka bi kpiɔŋ, nyini n-nyɛ n napɔŋ. Tɔ! N zuɣu a ni kam a na m bɔrimi ni a yiɣisi ka a zo n-gili ka ti nya din yɛn niŋ shɛm, ka ti nya faako ka go m-pili. Amaa yɛlimaŋli n tum taali nimaani. To di miri tahi ka zuŋɔ daba shɛm a bi nya ma maa. Yiŋ maa ni be di ka saɣi kpɛm maa yiŋ polo maa. Bɛ ku ka ti gari o laa maa ni di yaa niŋ gingaŋga. O ku chani ka n boli ma shee n pahi o zuɣu ka ti chaŋ gbaya maa ni. Lala n nyɛli. To din chahi zuŋɔ daba shɛm yɛlimaŋ mi ŋuna yuŋ yuŋ ŋɔ maa ŋahiba yɛlimaŋ yuŋ yuŋ din pa fɔhiri shɛm maa dabiɛm mali ma pam n ti ti ni nyɛ di ŋɔ lɔɣu maa ŋɔ nyaŋ kani. Lala n nyɛli. Lɔɣu ŋahiba yɛlimaŋ ni tum taali. Man nini ni ku neei man nini neela nini. N nini bi neem ba. N labi yɛli. N mi nini bi neem ma. Di zuɣu n ŋahiba. N zoola dundɔŋ ŋɔ ni. To di zuɣu m mina yɛlli m bala. Ŋuna n ŋahi a ni yɛli shɛm maa. To. Man gba ni di man gba ni zo n gili. To. M mali kpamba. To pa taali. M mali kpamba ka bi bɛ tinsi ni. Bo. Ni birigi Ka ti zu tiŋgbani maa ni ka ti nya faako ni yɛn yi shɛli polo na. To, naa niŋ nyaɣisim pam m-paɣi ya. A ni yɛli yɛtɔɣ shɛli maa di niŋya. Naawuni ni ti a napɔŋ, Naawuni ni sɔŋ a ka ti nya faako. To, to n wumya. Ami. Napari biya. Napari. Napari biya zaŋ bin niŋ kom tuma. Napari. Naa. Ai, tim ma kum kan kan di. Ya ko ya ko ko tara ya. Ai. Ma mi kyo ni ki wa sa ma lu kan wu kan yi. Wo wu ko ma ni. Wo wo wo. Shee zaa wurimmi. Wula dee ka tari mini yab doo na bi dee bi bi kpɛna ka a chɛ ka bi chaŋ ti dee n-piiri biŋkɔɣu maa pii bihi na. Ŋmani maa n-fɔra. Ana yili bɛ. Ana yili bɛ wula. Ka bihi maa bɛ Bɛ be samban polo. N nya ba. Kamina, kamina. Yi kana. Oo, n mini ya kunkɔŋ pa saɣaya bɛ o. Eh? N mini ya kunkɔŋ pa saɣaya. Grandma yɛn bɔya ti suya kpɔgo. N kanna nyɛ yin ku bɛ n ʒirila n ʒirila tandi yaŋ ŋɔ. Bɔhi booni maa ni. Tandi maa lasimi dee wula kaman nashaara nim tuma bala. Maa bi ti tila laɣa ni ti kana ti tum ka bi ti ti laɣa. O bi ti ya liɣiri ni maa tum ka bi lahi bi lahi bahi yun yun ya bahi o lahi nyɛli. Bi ʒɛla yɛma ɛɛ jɛm tuma tuma. O mini a kuna. Ni jɛm tuma tuma. Ɛɛ bɛ bɛ naasa boli ti. Wasu ŋmɛ ti ni puhi boli ti maa ti puhi ti tuma. Din mi nyɛ min wula ni wula m-bo nachimba awɔi bee na bɛ nachimba pia. Kinkaɣa ti bo ban beni dama n gba yi di mali ni bɔrimi yaɣi laa zuɣu m mi ni zaŋ yi niriba ayi ŋɔ zuu ni zuu n-nyɛli ka n zaŋ ya zaŋ tim yab yili zaa. N zaŋ banim zaa. N zaŋ ya tim yab yili. N zaŋ banim zaa yee ya n zaŋ banim zaa a ko mali bihi. A bi faai noli ni ŋmiya a bi faai noli ni ŋmiya dɔɣi ŋɔ paɣa mali noli pam bia noli yaɣi ti ku bia dabili maa a kubili ni ka bihi ŋɔ bɛ ma bihi biɛm ŋɔ bia noli di yaaya ti ku bia n fuma noli ka bi yɔ bi duu maa ka nyin sali yɛn damdi ka yin kubaya ŋuni bɔya kpɛ n bi yaala chɛm tuma tuma n ma tuma nangban yaɣu han to naan de n suhu kuma noli to kindi n yɛli ni kiri kpuɣi pɔŋ ka di chaŋ yɛbi yili ti tuui yɛbi yili kom lana ba sokam mi kom maa kiri yi nyaaŋa yɛbi yili baa tiŋgbani ni kiri nyɛ no n bona n doo mi di gbaagi o mi ka di zaŋna ka ti yihi ti yɛli shɛŋa din be n labi ti gindi ya ŋɔ la ni ka di mi kana mani ya suu ni suu n-nyɛli mani yɛn yihi ba zaa n maŋmaŋ di chɛli chaŋ n bo ŋuna paɣa bia n-ku nyɛ o ŋun bo ni chaŋ ayi paɣa bia n-ku nyɛ o ku chaŋ o bi yɛn chaŋ m ba baŋ ni nyɛ suba yi ma sun ya bɛ o Nyin ni chaŋ. Chɛndi maa yi bi chaŋ. Chɛndi maa yi bi chaŋ. Yi ma sun ya maa. A bi chani shɛli. Wula bi kɔŋko n-bɛ yo. Ka tari yab doo ka tari yab doo ka tari yab doo. Man lee sun ya bee yi ma sun ya ya mi bi ka wum. Ma yɛlimaŋli m ba ni ku yɛli shɛli ŋɔ. Naan deei n suhigu ka n ŋɔya ma paɣa doo ni dɔɣiri ma. Aa! Ni lahi yaa ka ni ŋmi dɔɣu. Zaŋmi bihi maa yi di yɛn yi man deei ŋun sun ya kamiya kuli. Bɛ zaa bɛ yɛn chaŋ ti kurili ŋɔ ni chaŋ bibili ŋɔ ŋun ku chaŋ. So bɛ yɛn guui man suma bɛ nyin suma. Abba ka nyin kuli bi yihi yino tim ka ku yɛn zaŋ bɛ zaa tim. Ya chɛ tuma jama nyaŋ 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 doo yɛtɔɣa ŋɔ maa nyaŋ nyaŋ doo nyaŋ doo yɛtɔɣa bala. O ni wuhi ma nyaandoo tuma na wuhi ka o baŋ zuɣu yaa, maŋmaŋ di ti ni n-chaŋ li. Ka yɛtɔɣ shɛŋa ka a ti deei n-goli goli li, ka m bɔri ni zuu ni zuu n-yɛli ya ka yi chaŋ nti ŋmɛri tɔbu maa ti ma. N yiɣimiya n-kpe nti niŋ shɛli zaŋ gbaai asibi polli ka yi si yiɣi. Yi mi ni yiɣi la noli kukoli di hal ti ni lahi gbaai li ka yi yiɣi. Mani, mani, binshɛɣu bi sɔɣi ma, binshɛɣu mi ka m bi zɔri ya ŋɔ. Di ni nyɛ yiŋɔ, di nyɛ yiŋɔ tini maa ka bɔn bia zuɣusaa n piri kpukpahi wolli ka yɛn tim duu ni duu nyɛla ka zɔri dabiɛm haba. Nyin ku ʒila kpe dee n-ŋmɛri pɔhim. To, m ba sa yi dee nayili na ti yɛli ti dee naa ni boli ba ti zaŋ yɛtɔɣ shɛli ti ba. To, o ni sa yɛli ni dee Ni naa boli ba ti yɛli ba yɛltɔɣa shɛli maa di sa nyɛla di mɔɣu birigibu ni yab yili ka bɛ yɛn tim ti n wumda ni ka ti chaŋ yab yili ni n ti tooi yab yili kom ka tom n gbaai yab yili nuu. Ni n zaŋna ka bɛ ti balim ya ŋɔ tiŋgbana ka ti niŋgbuna maai. Man mi ni nya kaman ti nachimba maa nini nyam shɛm maa, nyin kuli bi ya hal bilifu man bi wum a noli ni. M pahi ti yi ku yina ni ti chaŋ mɔri ni kpe ka nyin ʒiya ŋmɛri pɔhim. N yɛn tɛhi di bi muɣisi nyin yɛltɔɣa ti kana buha nyɛ nya wula zuɣu ka nyin deei. N ku chaŋ. N ku chaŋ. A ku niŋ bɔ? N ku chaŋ. Ka yiɣi mɔta gba gba man bi birigiri ni. Man ku birigi ni ka jɛrigu n-nyɛ ma. N ku birigi ni daa. Neema neema. Ai man bi gbihira. A mi nina ni lihira maa lihimi di ninni. Nyama n ka ba n ka ma n ko n-nyama. Ka bɔɣa yɛn chaŋ yabili ti ni. Chɛma yi bi zɔrila takahi ka yɛn chaŋ yi chandi bee? Saha yi yɛla chɛma. Chɛma. Chɛma ka yɛn kpɛ ti yɛla yɛltɔɣa. Man kom bɛn yiŋ maa ni. Zahindi ka o zahindi maa, o neegi. Na yini yini yɛla biɛri pun pam. Yɛn ŋɔya, yɛn naan timdi ti maa, a tari kpasikpasi. Wai! Baŋ maa yɛtɔɣa ŋɔ maa. Ni naa kaman naa, naɣ zo n-ku chaŋ. A n ku chaŋ ya, man ku yi mɔtari ŋɔ, nyama, hal baanjira gba man bi chana. Bɛ ti yɛli ni n chaŋ yabiyili ti tooi yabiyili kɔni, nyama, bɛ kpima di nyama ya. Man ko m-pun dabi n ya. A chima zaŋ ya yɛla chama. Wai, di yi polo ni bɛ fiɛbu. N fiɛm ŋuni? A tari kpasikpasi, yɛlim viɛnyɛliŋga. Gaafara. Wai, wai. Katar, nyini m-pun daŋ la di n-daŋ mi. A tari kpasikpasi n-ʒi kpe ka tiŋ gba gariti ka nyu ya. La. Ka lee kana ni ti deei. Domini. Dasiba. Nyama. Dee m ba n-sa chaŋ nayili. Sɔhi maa, bɛ ni sa chaŋ nayili. Nayili. To, ka o kuna ti yɛli ni dee naa zaŋla lahabali zaŋ sɔŋ ba ka sa boli m mini yab doo. Ni bɛ yɛn kpuɣila nachimba n-tim yab yili ni ka bɛ ti tooi yab yili kom ka gbaai yab yili nuu na. To, ka ti ni ni nyam ka ti kuli be sambani ŋɔ ni yɛrinda, ah, ti mi ku yaana man ni ti ku kpuɣi n zuɣu yuli na. A tabi kpasikpasi ŋun ŋuna, o kuli ʒila mahim kuli dee di pa nyuli ka o vuhira. Naɣila o vuhirimi. To o naali gba naɣila o vuhirimi. Kaman ya yɛli ni bɛ shɛm ŋɔ maa yaa, yɛn tiɛha ŋun bi wum li ka kana ka o ti na diri ma fiila, man bi baŋ bɛ zuɣu ni di naba. Ŋɔ ŋun pala dee so bɛn wum li m ba gba ni sa ku yina yili dini ka o ti zaŋ sɔŋ. Ti mi yiŋ zaa yɛn chaŋ gba dama m mini n ti zo n-yɛn. O to, ma ŋuna n-ko. Yin sa chaŋ na ba. Yin sa chaŋ m ba sa bɛ na yi. Ti gba sa bi chaŋ m ba n-sa ko. Ye ye to bin ye ba ni maa ni chaŋ maa m ba bɛni. Ai, ya ŋɔ malibu ka ti bɔra, man nachim nya. Kuliya, di chɛ ka lɛbi tɔbu. Kulimiya n-jɛviri. A taɣiri kpasikpasi baŋ maa N-jɛviri. fiila. Ai, nyama. Baŋ maa fiila. Yi niŋ ka n kpe duu yina din kana gala, n-jɛviri. Di chɛ ka di kana tɔbu. Yini m-bi yɛn ni zabili ka yi ʒiya gbaari ka tiri m bi mi ka ʒili. Ka zabili bee? Man ni ka ba maa zuɣu din chaɣ biɛɣu neeya kaman baɣa n-ti ma. N chɛ ya vuri. Ka ba yɛtɔɣa ka ti yaa tiŋgbani maligu. N chɛ ya vuri. Ba gba n-sa kuna ti yɛli ti ni gba sa bi chaŋ. Hal mɔɣu kpaŋgba man bi birigira. Baanjira man bɛ chaŋ, n yɛn nyari li mi niŋdi n yiŋ o duu ŋɔ ni. Kuli nya. Yisiya kuli. Di saɣiya. Yisiya kuli. Di saɣiya. Zabili ka yi ʒiya gbaara. Di chɛ ka di kanna tɔbu. Din kuli. A biɛliya chamboli. Naawuni ni mali yɛla maa ka chɛ yiŋ yɛtɔɣa din mali dabiɛm pam. A ku duhi m pɔba ni na yɛla la ka a lihi. Dabiɛm maa yaɣiya. A ku lan yi ni a chaŋla baanjira gba, dabiɛm mali a maa a ku tooi. Ka biɛɣu ku neei ka yin ku su duu la, di wula? Yiŋ o yɛla maa a bi nya din be shɛm ka sokam mali wolisa nyin yi ku neei biɛɣu a dola duu. Tɔ! Bɛ din beni ka yɛn ni chaŋ nayili maa. Naa zaŋ lahibali ti ti ni sokam bo bia ni ka bɛ chaŋ yab yili nti bo yab yili kom ka bo yab yili noo n-zaŋ li kuna ka bɛ ti bali n ya ŋɔ tiŋgbana ka ti niŋgbuna maai ya ŋɔ. A mi ni ʒiya ŋɔ, m mi ʒi yab yili n-wumda di yuli, bɛ ti yɛli ni di n da pa yuri sochaŋli. To, di zuɣu ka n zaŋ shawara maa ni m mali a, dama m paɣa n-nyɛ a, ka a gba lee mi. A ni yɛli shɛm maa di niŋ ma nyaɣisim pam. Ti ni kul nya paɣisara be ya ŋɔ hal ti ʒiya ŋɔ. Man na ʒin kuli wum ka bɛ yɛli ni Yabiyili soli n-doya ŋɔ, ban dɛm bia ku chaŋ li, dama ya ŋɔ dabiɛm maa yaɣiya. A ku lan tooi yi mɔtariga ti damdi baanjiri ban daa ti chaŋ luɣ shɛli ya ŋɔ dabiɛm maa ni be shɛm maa, alɔbo shɛli din lu ya ŋɔ maa. Ti bi mi ti ni yɛn niŋ shɛm bɛ yi mali tiŋgbana maa ka ti nini maa di so. Suhi maa, yi baaba ni sa boli ma na, m mini ya n ti zaŋ yɛtɔɣa shɛli ti ma maa, yɛtɔɣili maa sa muɣisi ma pam. Di mi ni sa muɣisi ma maa, chɛndi maa yabiri o n-yiri saha ka pɔra. A naan pahi suɣilo ka beni sa yiŋ ŋɔ, ka a biɛli ŋun lee chaŋ li. N suhiri a mi, pahi suɣilo. Ma man yabiri o, bɔ zuɣu ka n saɣi n yabi maa? N ku saɣi. Man nya ka a yi yɛli la m biɛli ka m biɛli pahi suɣilo ni a so, daa dintɔna ka ti chaŋ mɔɣu maa ka ŋun ti bɛn nahindi ma. Shɛba nimaani ka noli bi gbubi nyɛ yɛltɔɣa biɛhi zaa ni bahi wubisa a mi kuli chaŋ gbubi bahi yiŋ ŋɔ ka a mi lahi yab yili maa ya polo n-nyɛ li. Ba ŋɔ n-na bi niŋ zaɣ kurili gba ka lahi ti yɛn kpe mɔɣu maa ti zabirila maa, man naan ʒi o chaŋ. A naŋgban yaɣi nyama, m mali lan yɛli yɛtɔɣ shɛli ka a zaŋ m mini a maɣisi taba. Ni ŋme a nimbila hal ka a bi tɛhi laa, a bi baŋ. Ŋɔ ka a gariti ni. M ba ni yɛli yɛtɔɣa o bi yɛli ni bikurili n-chani bee? O kul yɛlimi ni ti zaa n-chaŋmi bee pa yaa? N ni tiɣi maŋ nyaŋ m biɛli. Ka m ma mi yɛli ni a pɔra ni a ku tooi chaŋ li. Ni yi ŋɔ gbubi a baa. Ni gola ŋɔ maa yaa Dagbaŋ mi ka paɣa yi dɔɣi doo gba dɔɣirimi ka doo dɔɣiri ka paɣa dɔɣira di mi bi tu ka nira yaa niŋ yɛlli ka saawara kani sola ti sa chaŋ nayili naa sa ti ti tibili ka o mi sa ti ti tibili ŋɔ maa ni ti kpaŋ ti maŋ pam domin ti ya ŋɔ maa yɛltɔɣa shɛŋa din beni ka di kuli zahim maɣibu ka ti ŋmɛri zuɣu ka di kurigiri pɔtɔli maa bi yina shɛli doo bɔri ni ti yihila bihi ka bihi maa birigi n-chaŋ yabu yili yabu yili bɛ yi chaŋ yabu yili yaa nti toori kom ni ka boli yabu yili nuu na ka ti zaŋ mali ti tiŋgbani ŋɔ maa ka di maai gbum ka ti zaa niŋ ba maa ka shɛli kam ti ya ŋɔ yɛltɔɣa shɛŋa din kuli nyɛ ti girigirigiri ka ti zɔri gindi maa di zuɣu sababi ka naa yɛli ti maa to di zuɣu bihi maa mini di bɔri ni n zaŋla tibili zaŋ tiba ka bi mi chaŋ bi chaŋya bin kuna di zuɣu bɛ kuna bihi ayi maa zaa naporo mi wum bia n yɛn zaŋla bi zaa ka bi chaŋ chɛndi maa hali man gba man gba di niŋ nimmohi shee ka n gba zaŋ dee naa ni wuntoɣu ni wuntoɣu naa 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 Ye bari bari binshɛɣu ka bɛ o. Bara to moo tibili maa polo gba ka di bi di yɛn nyo to din ka ti dee shɛba na ʒiya guhiri n yɛwo n yɛwo ee ye ka o A mi tuili ti. N fa n fa n fa ee ye n kari ŋɔ ba di niŋ ma yahu ye mi na bi su kom ye mi bi nyu to amaa n bɔrimi ni n zaŋya naa n ti ti tibili maa. Ni ti zaŋ ti tɔhi bihi ka di chaŋ yab yili nti toori kom ka ʒiri yab di nuu mali na ka ti ti zaŋ m-bo soya m-mali ti tiŋgbɔŋ maa yi zaa niŋ maa. To amaa ni di yɛn suhi a shɛli, Ha! tu ka a lihi ba zuɣu ka bɛ naan chaŋ. Domi tiŋ ŋɔ maasim ka ti zaa bɔra. A ni yɛli yɛtɔɣ shɛli ŋɔ maa ŋɔ maa, Yɛli, A zaŋ bo bɛ ni leei naa saɣa yaa, a yi jɛli paya doli so, pa so yɛn yɛli ni a tuhi li. A wumya? Ɛɛ, ni yɛli ŋɔ maa bi yila shɛli. N ŋɔ maa fa wɔɣili ka n ni daa niŋ ka a sani niŋ yaɣi chaŋ hal ti lu. N ti yɔhim ka dam nima ka bɛ ŋɔri mi mɔkurigu zaŋ ti li, ka n zaŋ li niŋ ka bɛ kɔrigi mɔkurigu ŋɔ ka kuna. A sani ka dam daa ti hal zaŋ tali hal zuɣu a sani lan yi ka dam ŋɔ tooi yi. Chɛgɔ yi ki din ka. N ŋɔya Dagbamb ni yɛli maa bi wum. Ni nobili nimli yili la, o bi mi wubiga. Wubiga yi kana ni o ti gbaai o bi mi. Di zuɣu man nini tiɣi ka n yɛri yɛltɔɣa maa. To binshɛɣu din beni m-bala. Ni ti bo bibia bɛ ka di chaŋ yab yili nti tooi di kom bɛ ka bo nuu m-pahi ŋmani ni. Tɔ! A gbana ŋɔ daalibarika ni nti a mali bidibili kpiɔŋ ka n yi o polo yɛl o pahi ka chani maa chaŋ. Chani maa yi chaŋ kuna bɛ yɛla maa di lɛbi ti ti naa n-dini bala. Ka kambana kɔhi ni a ni yɛli maa, to man gba n gba zɔngili puuni, man maŋmaŋ n-ku yɛn chaŋ. N dapali maa ŋun ŋun o napɔŋ kani, man maŋmaŋ n-ku yɛn chaŋ Naawuni gaafara ka ti di nasara. Saha ku biɛri gindi yili yili zali ni ka di yuura. Lala n-nyɛ li. Ka di zuɣu bɛ zaa ni tɔhi tɔhi bia bia maa. Din ʒiya ŋɔ kpambaliba ban ʒiri tooni ŋɔ niŋ bɛ dawa nia ni nyɛ shɛli. Kukuo naa naai ni deei di yuli o ka o mala, o mi ku zaŋ o ti. Tɔ! Bɛ mi zaa ni tɔhi bihi maa, bɛ yuunimi ni bɛ nya ni yɛn yina niŋ shɛm. Dama a yi nyɛ tiŋ naa ka toto zani tiŋ maa ni, tiŋ naa ŋɔ n-yirina pɔi ka ŋunkam yɛn niŋ o yi nyɛ tiŋ naa ni yina niŋ maa, o ku tooi zaɣisi li. Tɔ di zuɣu bɛ zaa ni tɔhi bihi maa, man toto nyɛla kpalikpaa ka yɛn chaŋ o deei o zani zaani. M bia ni nyɛ so m-bala, n tizɔpaɣ bia m-bala. O ma dolila nyaaŋa, tɔ di zuɣu m bia ni nyɛ so m-bala. Man gbaai di zuɣu, a ni mali shili bee a ni kuli ti yuli di zuɣu ka ti nya. No, chɛndi shɛŋa beni. Wula ka nira yɛn chaŋ garigi kuya ka lee yɛn chaŋ yab yili? Yi yi dali ka fa, ŋun o ni yɛli zili ku yi o ni zaŋ yɛltɔɣa shɛli sɔŋ sɔŋ maa. M maŋmaŋ yɛn chaŋ. Ni o bia maa napɔŋ kani, ni o maŋmaŋ yɛn chaŋ. No, yi dan ka fa ŋun yi bi chaŋ gba, o di tiŋgbani zualinsi, din o malila paɣa ka mali bia ka bia lan be o paɣa nuu ni ka bɔhim mi mali ka lu o lu tiŋ ni. Oo, m bala n-kani, m bala n-kani, man tu ni n chaŋ yab yili, yi bi kuna. Naa. Ŋ-ŋahi o Naawuni zuɣu. Ŋun naa nam gbana o dahiri barika. Kpalim kpalim. Ɛɛ, din biɛni nyɛla di pa taali, di bi saɣim, di gbuligimi, di bi kpaai bahi. Nakɔha naa. Naa. Yi daa ka fa? Ee, naa. Yi ti n-ti tibili. Ni n yɛla ni di biɛɣu maa yi neei, tiŋ naa maŋmaŋ ni yina gari tooni n-zaŋ ba ka ti tiri ba. A ni yina. Di biɛɣu maa yi neei ni yina. Naawuni zuɣu zuŋɔ biɛ ŋɔ ku taali ai ti biɛ ŋɔ ŋuna ti ti na ni ni bɔla maa ya biɛ ŋɔ ni ka a ku kpɛ sujuu ŋɔ maa din ka a lee gbuba to zuŋɔ niŋ alaamihi mɔɣuni chɛndi kani A mi Naawuni zuɣu sibiro ni n ku yuuna m puuni ti taarila buɣim. Sibiro a yɛltɔɣa di biɛri puuni biɛri ŋun yɛn ti ma yɛlli n ŋɔ yaa chuɣu maa ti sa chaŋ nayili maa naa sabi boli tim ti yɛli ti deei o ni yɛn deei bɛ ni nɔn nɔn gili shɛm di zuɣu bɛ yɛn yihila bihi ka bɛ chaŋ yab yili n vo ti lahina ka ya ŋɔ tulim maa ka bɛ lee n deei n kpihili. Maawuya to n mi di lihirimi n di lihirimi n tuura dama n ku lahi chɛɣu deei ka puro ŋun deei ŋun lahi labina yaha n mi di lihirimi tuura mi ni kpahim maa. Nyin napɔŋ ka di ni. To di zuɣu yaa, man maŋmaŋ ku yɛn chaŋ. Kparakpara mi bɛ a ni yɛn yɛli a mini Sibo shɛm yaa, n yi chaŋ chandi maa, n duu ŋɔ yɛn yooi li m-bahi. Yi miri ka yi yoli. Yi wumya? Bɛ ni yɛri maa, a wumdi a tibili n-kpɛma di zuɣu ka n yɛra maa. Yooi maa tibili viɛnyɛla, hal nɔhi bee buhi ku kpɛri duu maa ni, yin chɛli ya li. Ni ku bɔri li shɛm maa, yin ku chɛli shee n-kundi dalima. Yiran ka fa gafara. N zo kpalim kpaa. Doo. N ti funyɛ ka yo zuɣu yuŋ ŋɔ ka yin kuli zaŋ a paɣa baɣali a maŋ la. Chandi maa zuɣu ka ti lee deei ka lahibali ka n tiri ba maa. Na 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 ka tuma lahi bɛ wula na na oi. Aba aba aba. Kpara kpara. Dee zaŋ simli ki dee. Ne ki ka ti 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 bɔri ti chaŋ na kɔhiri a yi ŋɔ ka. Makara ko kuma na be na. A chima bɛ ku yɛri yɛltɔɣa ka yɛn yɛra. Di chima zaŋ ma ti chaŋ to a nyo ka lee yɛn puuni taa buɣim la. Ka nyɛ aba. Ni kamani alaafee. Ti yuŋ a loo maa bin viɛ viɛ ka ti ʒe ni bɛ chaŋ yɛm yili n-ti bɔri yɛm yili noo mini yɛm yili kom la. Ka yi yɛn kana ka ti zaŋ zali nyɛ din yɛn gbaai shɛm bee wula ka a nya? Kpɛma naa ni zaŋ ti Ami. Doma yɛlimaŋli din ka ti ʒiya mali maa ka din ka n yɛli maa n di zaham la dee mini dapala maa chɛndi mini n nɔnnɔ gili maa n ku tooi chaŋ li mani n ku yɛn chaŋ li to di yɛltɔɣa ka n na zaŋ tiri ba maa kpɛŋ kpa yɛltɔɣa biɛni Maa nyɛ ŋahi ŋun yɛn ŋahi ŋun ni ʒiya ŋɔ maa kuma chuɣu kpee bala o pɔrisirimi o pɔhiri pam ka ku taɣari o nahangbaŋ a ni a ni daa yɛn yɛli ka di ŋmanila ŋahi ŋun baɣa kala yiŋɔ yɛla o baɣa kala yiŋɔ yulibu ni a nyu yɛltɔɣa shɛŋa biɛni di bi tu ni di ninkuri di yɛrili to amaa man ni ku yɛn yɛli shɛm yaa yiran ka Yi ba mali paɣaba ni bihi ŋɔ maa. Ya mi nim kuli ni chaŋ ŋɔ maa. Aba. A'a ni yɛli shɛm ŋɔ maa yaa. Man yi mali paɣa ni bia. Bee ka laa ka so lan be o ma nuu ni. Aba yɛlimaŋli. M mi ni ʒiya ŋɔ kpakuli n-nyɛ man ka man ʒiya ŋɔ. Man ka paɣaba yɛri bia. Di zuɣu di yi ku niŋ ka a loo maa sheena a yili ŋɔ di yi bi piiga ka ma o piigi a paɣa ŋɔ ka ma o piigi bia kurili ŋɔ amaa zaɣ bili ŋɔ ŋun ŋuna di ti kpɛrila o ni. A loo maa ŋɔ ti lahi jɛri yɛltɔɣa ti yino a zuɣu ka n chaŋ ŋun bia o dee o yi kpaŋa. Bee a mini o di zuɣu yaa yini ni chaŋ li ma ŋun dee. A gba kuli ni dee a gba kuli ni lihiri zuɣu domin m mi a ni nyɛ so. N mi la. N ni mi a ni nyɛ so maa, a ku saɣi ni a ŋahi bi dili. N ka fa nyin yɛltɔɣa ŋɔ maa dokuru ʒiɛm bihi gbubi dokuru ʒiɛm diɛma yɛltɔɣa la ti chɛm na kɔhi na yiŋ ŋɔ. To ti chɛm. Yi ba yɛn chɛ ŋɔ maa. Yi ba yɛn chɛ ŋɔ maa. Aba. Yɛn ku niŋ nini. Nyin gba kuli ni deei. To dama din pahi shɛm ŋɔ maa a ŋahi ŋuna. Kabo. Ya kwana gafara. Garmiya. Maraba. Ina de. Ko. Shirmiya shirmiya. A ti ʒini ka da nyuri ŋɔ bee boon je maa. Chani chani to ka a yɛla yaɣa. Na na Paɣaba ni bihi. Na. Kɔna ma ti gbihira. Na. Tuma bɛ wula. To yi kpɛra ka tira de mani dabba na ʒiya. N yɛra naa ni di ni sa boli ti ti zaŋ lahabali shɛli ti ti ni ti bo bia bia ka di kpɛ mɔɣu n chaŋ yab yili n ti toori kom bee ka bori nuu bahi n kuna to ka boligu maa nyaanga ka n sa goŋ gorim To gɔrim maa puuni wuhiya ni n dapaliba nyɛ ŋun napɔŋ viɛli lala chandi maa zuɣu. To ka din ka n na ku zaŋ o ʒili n yɛr o ka yi kpe maa na. Oi. Oi. Yiran ka fo ŋɔ na kwana ye tɔɣu ŋɔ na kwana chɛ ni ŋɔ ŋɔ di ku viini ya mama don yin mali na pɔn kpɛm a chɛ n chɛn chɛn ŋɔ ka di yɛ na zaŋ zaɣ bili ŋɔ maa yɛm yɛla Eh, na pɔn kpɛm ŋɔ yaa a yɛtɔɣa maa bɛni Dagbaŋ yɛliya ni ni ku mali yaa ka takahi diya bee ka lala to din ka n zaŋ n dapali maa dapali mi nyɛla ninvuɣu so ŋun nyɛ nachimbili kpɛŋ ŋun ni tooi chaŋ lala chandi maa ka kuna ka muɣisigu shɛli ka di puuni to di nyɛ ni yihi ŋɔ maa Nakwana chɛlli ka chɛ oi aba e nakwana saa yira kafa ya ŋɔya ya ŋɔya Dagbaŋ mi yɛn ni ŋmɛ maŋ bi kum na bɛ ka laa to man ŋmɛ m maŋa ka chɛ nakwana ni di yɛmi yɛltɔɣa shɛli maa ni ka bia maa di nyɛ o ni sɔŋ laa ŋahi maa Di kpuɣili lala. Aa ma hankali la nyɛŋ gba bɛ ka laa Di kpuɣili lala. Yiran ka fɔ ti zaa bela yiŋ ŋɔ ka bia di nyɛŋ gba Di lan yɛlli. Ban kpaai yɛltɔɣa maa a ni mali kuri shɛli maa di bi chaŋ lala. Di nakɔhina. Maasa kan gba da maasa bɛ pu bolo kaman gata ka a ba mini yiŋ kpam maa ni a yuya n-gbubi ti la ni bɛ tum la mɔɣu nachimba maa yɛbu yini. Man ba za bun boli maa asiba shima ti yɛli ka n yina ni yɛn maa ni bi nayili bin daa bin daa bin daa chaŋ maa di daa gbaai gbaai ka ti ʒɛni ban yihi nachimba ka mi ka nachimba pahi maa a yɛli di zuɣu ni nini ka o lihi o ni niŋ bila nini ka o lihi Man ku nya asiba ŋɔ buɣim ŋɔ ka yi biɛni yɛli yɛli. Ti yɛra n yɛri yɛltɔɣa shɛli maa, Naa Zɔn, man di bi zaɣisi ka m bahi ni man gba. A bɔri saɣim pam. O ti ku chani maa ti ti kali. Man ni yɛri ya ŋɔ maa, man ni yɛri ya ŋɔ maa, di pala a chaŋ mɔɣili ŋɔ shee ti gbaai gala la n-yɛli. Tin daa be ka yɛn be shɛm ŋɔ, n ŋɔ yiri pun chaŋ puni n-ti vuhi banchi na ti biɛhira ka yi mali buɣim wuhira. N ŋɔ yaa, yi ni daa kul dabi shɛm ŋɔ maa, ka a ma mi yi kul o kunna ka nya di ka vi hali. Bambila zɔri vi. Nakɔha, a yɛn ku chɛmi n-dali a ni ku yɛn ka fa. Na kɔhina ni yihiro dafa pili o chaŋ yab yili la ŋun daba wahu bɔ. Kpalan gba sɔri maa m-bala. Mako kɔnya n-chaŋ. Ka wari biɛŋ ŋɔ ka wari biɛŋ ka n bɔra ŋun yiɣisi ma. Ti dolisimi ni ti chaŋ ti nya nya m ba nyuli maa, o yɛn ni ti chaŋ ti kaai ni kuɣa. Mi mi ka ti di ŋuna m ba ku saɣi ka ti ku. M ba ku saɣi ka ti di niŋ wahala. Ai, ti ni na yaa ku wumla yɛltɔɣa shɛli ka di vɔri ti hali. Yɛltɔɣa ŋɔ m-bɔŋɔ. Ai, ni yi gba chanila yɛligu maa. Ai, ka yab yili mi, lala bini maa maa bɛ ni yɛli li ti niŋ guhila di chani di je. A nya yaa, binshɛɣu m-beni, lala bini maa di be ya polo, ya polo ka ti niŋ ku tooi chaŋ. Di doli din nim ŋuna. Bɛ yɛn ni waɣa pam, di zuɣu yi kuli paɣirila suɣulo ka lee bi chaŋ, o yi chaŋ ti mini ŋun la yɛn diɛm. Ka ti chaŋ yab yili ka bi kuna. Ai, bɛ ni yɛri di yɛltɔɣa maa. Kai, di ni yaanim gba ban daa ŋme tɔbiri din gari yab yili. A chaŋ ti tooi kom na mi? Chaŋ ti tooi kom ka gbaai nuu na. Ʒinya ka ti kuna ka ti di dari. Baŋgimam yaansi n-nyɛ ti ŋuna. A wum ya o? Chaɣiya ka yi suhu ʒiya. Deengaali. N-kaya. Deengaali. A yi tɛhi ni yabiri yab yili maa di nyɛla ti yiŋɔ mɔɣili ŋɔ ka yi yɛn chaŋ ti tooi kom maa ka gbaai noo maa chaŋ kuna. Bɛ ni kuli yɛri naɣ ti malila suhupiɛlli, a yi tɛhi ni ti yi ka suhupiɛlli yi yɛn kuli labi yiŋ ŋɔ. Nyama, ti chamiya, wuntaŋ maa bela. Ai, deya ti sundiya ya. Tiŋ ni chaŋ ni nyɛvili ka kuna ni nyɛvili. Wai! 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 Dama da biyani! Dama da! Yimna yimna! Wai! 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 Alabu bɔn bala ka a ti pu polo guuri na. Di bi viɛla di bi viɛla ni nya nyɛ shɛli maa n na ti nyɛli wai bɔn laabu duli yɔŋɔ lala Alambu. n yi pu polo kunna ka nyɛ ninsa ka so pirigi do kpɛ ka naba do kpɛ ka gbaya do kpɛ ka pu do kpɛ wai na ti nyɛli. Yɔŋɔ yɛla n bala. Wai. Ka alabu bɔn lu yɔŋɔ lala. Bi diri binkɔbiri nɔhi ni buhi biɛrimi ka bi diri ba ka doli mi diri ninsalinima. Wai mali na. Alabu bɔn lu ti yɔŋɔ lala. Kpɛ ka a nɛma ka ti zo yɔŋɔ. Kai ana dirila suɣulo nyin di yɛla ka di kana yɛli ni ti zo n kahi nɛma chaŋ. A bɛ yi zaasa kuli a ma yi kpɛ va nɛma na ka ti zo wai wai bi to nyɛli wai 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 ti zo yɔŋɔ wai wai. To nyɛri so ka di ti paai ti gba saana. Ban nɛma maa saana. N kpuɣi na di saa n bala a bi nya yiɣisima. Wai wai. O yiɣisi ka ti A bi zo. ka zaa. Di zaa yina. A bi bala bala ka so bi doya ka naba bi doya ka so bi doya ka naba bi doya. Wani na bɔyɛ bɔnbɛ ni ninkuru ka ti jɛ bɔɣa niŋ shɛm maa bɔ nyɛ ka zuɣu pirigi ya ka na bɔ n niŋ di ŋɔ ni ŋmari yɛma na di ŋɔ ni ŋmari yɛma ti yɔŋ ni paai ti paai shɛm maa yaa di bi lahi ʒiya ni ninkuru yi ti niŋ ŋɔ maa ti suri n chɛra ka mi ko niŋ la ka chɛndi a mi yaa yi chɛna ka ti ʒi nyɛma nyaa lala ti chɛnila ti daan maligu daan maligu ka daan maligu zaa ka ti vayi yi nyaara ŋɔ zaa chɛni chɛni ŋɔ yɛn kpalimi ti kɔŋ chaŋmi ti n ti mali mali di daan yɛla maa di kuli kana maa laa maa ti chaŋ ti mali mali li ka lee labina bee wula man di yɛmi yaa yi yi a chɛ ka walijira ka ŋun bɛ dundɔŋ ni yɛltɔɣa shɛli niŋ o ku ti ya tibili na Ka o yɛn kpalim dundɔŋ ni ka o chaŋ ka ŋun ti be daangi ni. O ŋun be daangi ni o ka ka ti zɔhi. Ai nyama ti a ti ku chaŋ yaa n ti mali mali ka labina bee wula ka a nya. A ti zɔhi paɣaba beni a bienim ka fɔɣu beni bee kpala laa ka yi daa niŋ ɛɛ tuuna n daa chani n ti kpuɣi tuuna ka zaŋ naa lahibali zaŋ ti o ka tuuna ti waai naba sirigili dee lɔŋ zoya ŋɔ lɔna ŋɔ ha sirigi ha ka n bɔhi yaa kuna tuuna bi garigi ma tiŋ ŋɔ ni bɛ ŋɔ damda zuŋɔ yini nyɛ ka siɣiriba tuuna nyɛ a bi kpɛma o daa o daa yiɣi n chibi ka chɛ yɔŋɔ o bihi paagi nimaa so n bilahi labina zuŋɔ ka n yaa lahi yiɣi n chɛ tundɔŋ maa tilinda ka zɔra ka yiɣisi kpɛm mi nyaa soya ka yɔŋɔ bee soya lɛbi ŋɔ kani yɔŋɔ wula ka ti yɛn niŋ Ai din tuli zuɣu ka Naawuni ŋmani nam kparima ayi yi beni ŋɔ maa yi ku mali zali ti kparima din tuli zuɣu ka Naawuni nam kparima ayi din ku tooi niŋ kparima ayi din yooi kpe ka a zaŋ looi kpe di ku maai naa nyɛla ka siɣira yi maani mi zaani ti ka ti chaŋ malli ka kana ka nimaani maa gba ni yɛn gbuligi maa ŋɔ yɛn malli ni tooi chɛnchi tiŋa ni tooi chɛnchi tiŋa ai a ku chaŋ ti chaŋ ni chɛni ŋɔ ti labina Ti ni dee chaŋ ti mali ka bi puhi niriba ma ti na labi kuna. Wa. Ban dee ku suhi ka bi puhi niriba gili ti ni kuna. Ka yaa ti yɛli ni ninkuri n kuri yi saha maa n kuri yi saha ai a dirila ti saha maa a di chaɣ ti chaŋ ha n de n ŋɔ bi guli timi. N ti mali daŋ yi gba maani kpɛ maa zaa ti ka ti gba gubi mali nimaani maa ha ti ku lan laba ti lan gubi gbaai kpee. Ma ne yi o kpalim. A ku chɛ ti gbaŋ ka ti chaŋ. O gbaŋ ka niŋdi ya maa. Bin guli ti. O tiŋ na gbaŋ ka niŋdi maa. Ayi. Di ka taali. Naawuni lahuna. Ami. Di chɛma. Naawuni yihi mɔri ni. Ka bi kpa sɔŋ. Ayi. Ti nini maa ni mooi maa man bi lan teei di yɛla. Yi kula kuɣu sɔŋ, yi chɛ yi sɔŋ, chɛmiya. Chɛmiya. Gbaŋ ka niŋdi ya. Yin mali zali ti. Gbaŋ ka niŋdi ya. To, ti chaŋ ka labina. A kpaŋ kɔla, a kpina maa yɛtɔɣa ka ni ka n ti ya ka a ti yɛn gɔri ŋɔ maa. A bɔ tiŋ na! A gala a kpa a kpina la ni nyɛ gati n kpaŋ kɔ n kpina maa maa bi bi gala maa ni maa ti kpaŋ kɔri la ni laɣim yim la ka n yɛri ŋɔ ni vali zaŋ zaya yaa ni zaŋ su nuhi maa eh a mi ni ni lɛɣi dundɔŋ maa ni no shɛba ban bɛ ni ni pii gala maa suba n zala. Kpaŋ gala maa fam yaa zaŋ di zaa pahi zaŋ pahi ya fam di zaa ŋɔ wuhiri ni a kurimi n bi kuna fam pahi bɔtɔŋ na a yila ŋɔ mali dabiɛm zaŋ pahi yaa kpaŋ suhu bɔtɔŋ na labimina to n chaŋ ka kana. Zania, waye nima? Oi. Ni chaŋ ka ti garigi ma ku shee ŋɔ maa. Yi mahi naai nachimbi kpiini n-kpi. Ni zuɣu yaŋɔ dabiɛm beni. Wumma na chɛ yɛli. To ka yi ŋɔ yɛla ŋɔ maa wula ka ti yɛn? N be sambani ka n tooi kom maa ka n di ka n Ka n ku chɛliya ka yi beni ka tabiri sɔŋ nti. Ami. Ka chɛ wai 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 a wai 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 ha din kuli nyi din kuli nyi ti nyɛ asiba shɛŋa bia so ŋun kuli ee yi sabili ni yiɣili girigi shɛm ŋɔ maa yi sabili lubu ŋɔ yi sabili lubu ŋɔ kai to amaa n sa ti ʒi n zaŋ nim yɛn yi kpari buɣa maa sɔŋ ka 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 na labidi chaanjom biɛla ha ka kana zaɣ yino ti niŋla ayi ayi di niŋla di paya ti gba bela yiŋɔ maa ti di biri niriba yini ŋɔ yi beni yi di kani ti na ti yin so ka che ka che ŋun kam n chaŋ n che zuɣusaa saa ka labi tiŋa ti na che garba na tuma bɛ wula aba bɛ wula na bɛla a wala de a ba de tuna bɛ o a sani ka bi tim o sani ma den de ma ni min la de a san ka ne ka o ti ba alaafee alaafee bi tim ma na n kana ti yɛla ni n ba yi ʒe na yiŋ paɣasaribili kaɣa ni ni o dɔɣi yo o la paɣa pula maa ni ŋuni n kani hoi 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 ŋun niŋla wula ni ŋun kani yahima din ka ti yɛra din ka ti kumda din ka ti yɛra tuna wai Zuɣu maa zaa wum maa o tuula gbuni ti bi du o sambani maa ni n ti yirigi maa ni kai ka o ku niŋma ka ŋɔ chɛba ŋɔ chɛ kpara o sɛba la ka ti va vali abba abba tingbana ti yaa nima wula wula asiba shi ti bia zaawuni la yɛn bii wuntaŋ kaɣali ka o yin doli ti zaŋsim zaawuni Abba. Saɣaya zaɣ yini na. Abba. Abba. Chɛla. Abba. Abba. Doli ha yaa. Mani mani ni. Ba yɛn ti nya. Ni wo naba. N yi wo naba yaa. Wo na liɣimi. Wo di ku tooi niŋ. Wo liɣimi. A chaŋ ka n chɛ ka n doli ti tima tibili. Di ku tooi niŋ. Ka n kana ti kpe o mɔɣu. Di lahi ʒi na ni di ti a tibili. Chinchin kpema. Laabi o. Kum yi muɣi kana wo liɣimi. Tɔ. Bɔi. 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 Di ti chandi maa domini man mini ti zo yab duu m ba yɛli ni bɛ shɛli n sani yi ŋɔ. sa nyɛla ban yɛn kpuɣi napɔŋ n-chaŋ yab yili. To yɛli ŋɔ n-yɛli la n di zo ŋun di yɛm ni ti yiɣisim di zaawuni ŋɔ ka m be ni ka laa ka bɛ gbaai li. Ŋun nini ni di ku nya domin ti ni mi ni ti ni sa nyɛ ninvuɣ shɛb ban yɛn ʒili kuna. Ka yab yili. Yab yili a mi la yab yili. Ka di chandi mi. Kenan ti tɔɣisirili ka di nyɛla yi ni ninyamdimi a mi yab yili a mi yab yili. Di be a yab yili polo. M ba yɛlimi ni ti seen chaŋmi ni n ti ʒi binshɛɣu ni ni kom bee bini. Ka kom mi a ku chaŋ kuligi ni ka kom ka a toora. Ka ti toori shɛli ti mɛri tandi maa. Ka a toora. Kɔri. Ŋɔ kuriti ni nyɛ ti. Ti yaa nim doli tiŋa ka ti ya paɣa nim doli tiŋa so yi yiɣisi yi yin booya kom bahiri tingbani daali ne ya Din nyɛ shɛli kam yaa. Ti yaa nim daa niŋ shɛli ka bi yɛli bi yɛli maa ka ŋun maa ɔra yili zaɣ biɛŋ ŋɔ kpila ni ka Sibiro. Ti biɛɣu maa neemi. Dinzuɣu ni daa yɛla yɛltɔɣa shɛli ŋɔ, a mi sibi o zaa. Dundoli ŋɔ, so di daali yuli. Sibiro, m bi lahi yuli nyaaŋa. Yuli dundoli ŋɔ ni, a ni nya lebila ka a zaŋ taɣi dundoli ŋɔ ni. Sibiro a ti pa wumdi ŋɔ sibiro ti tam kparakpara chaɣa zaɣa bee yɛltɔɣa shɛli ni yɛra ŋɔ yi paɣaba yi tibili ŋɔ di bi virigi hali nuhi yi kpɛri dinni yin chɛliya ba n zaŋla yɛltɔɣa shɛli tiri ya ŋɔ. Ka mali bukaata. Wula yi chaŋ ka ŋun ʒi sani ŋun bia maa zani wula zaani yɛn chaŋ chandi maa. Yabili, yabili, bɛ chani ka kunna ti chamiya nti bo ti la. Yabili, yabili, ti la bi bɔri yoli. To a mi ti chani ŋɔ ti nyɛla bɛn ni paagi bee? A mi ti paagi ti nyɛla bɛn ni kuna bee? A mi bi ŋmɛ bia kugum kumsi? Ti shee ka ŋmɛla bia ka na wum o kumsi. To a mi ti chani ŋɔ ti nyɛla bɛn ni paagi bee? A mi ti paagi ti nyɛla bɛn ni kuna bee? A mi bi nyɛ bia kum o kumsi? Shee ka ŋmɛla bia ka na wum o kumsi. N ba wula na a bɔri a bɔri ni a nyɛvuli pam ka nyɛ fuya ka ba ʒiri Yini labi o labi ya di ko na pan si labi di mana ni niŋ ya suɣulo yaa ka zaŋ a mini di n ba baɣabila ka i zaŋ ba mi tahi chaŋ ti paai zaashee taambili gbuni ka ka yi dee yi lɛbigi yaa di ku yɛ shɛm n gba zaashee bɔŋɔ n zaashee bɔŋɔ ka n suhiya kalima ni nyɛ shɛm kalima ni nyɛ shɛm Naawuni yihi mɔri ni N ba dɔhi naa ya ti to gburili ti to gburili baɣabila baɣajiya a tammi ti yaannim saha n ŋɔ totobo mini kana di mi niŋ a nyɛ bɛ bɔŋɔ ka taambili bala Ma ni ku be chandi maa ma ni bi leei Di ku nyɛla zuɣu. talahi ni ti ni ti gbi ti zaashee mɔɔ. Gburili ŋɔ n-ti taɣi ma Di kaman zuɣu yaa pam. din kam beni a nya chandi ŋɔ maa n yaba naɣila a toli a noli ni. Tɔ! Di ni zaashee bɔŋɔ. Nachin tooni a mini a nachimba n yɛrila nachimbaligu ŋɔ saɣisigu shɛli ti mali ni ti zaŋ tin ya m-bɔŋɔ. Doliya yi kpɛm maa noli. O ni yɛli shɛlikam, yin kpaŋ ya yi maŋa. ka yi doli li. Din niŋ n-ŋɔ ka a bi niŋ. Yi mi yi chana, yin kpaŋ ya yi maŋa soli lihi o nyaaŋa. Yin ku chamiya, bɔ m-be nyaaŋa bɔ m-be nyaaŋa di lihiya m ba dɔhi naa, a gba tom a noli ni. Kaman baɣibil ni yɛli ŋɔ maa, ŋɔ maa tɔtobo, chandi ŋɔ tɔtobo di mi niŋ tinim ŋɔ n-daa nyɛ ban gari tooni ka di chaŋ. Lala n-nyɛ li. Kpamba mi daa zali ti mi kpe, di zuɣu ka ti booni li taambili gbini, kpe ka bɛ daa ku zali ti ka ti yɛn zali ya ŋɔ. Chandi maa puuni alaamu balibu kam n-nyɛ li. Nyama, a yi kpe mɔɣu maa ni yaa chandi maa ni nti nya a ŋmali bee a yi kpɛrila ŋmali ka o bol a di chaŋ, din mir o bi ti yɛn naai chaŋ ti paag o. I gbaaya, lala n-lan nyɛ li, a yi nyala so ka di nyɛla yiŋ ka o di be, o bi doli ya chaŋ chandi ŋɔ, ka ti nya o mɔɣu maa ni ka o bol a, din mir o, din mir o. Lala n-lan nyɛ li, so yi kpimi doya, a bi shihir o, a bi mit o gba, a yi shih o, to yɛlli bala maa. Lala binyɛra ŋɔ maa zaa n nyɛli mɔɣu maa ni, tinim ŋɔ, tinim ŋɔ, ti nyɛli mi ka lahi labi nyɛli ka yɛriya maa, Ee wumiya, din beni m-bala, din beni m-bala. Kamaa dee dɔhi naa ni yɛli ŋɔ maa, kpaŋ ya yi maŋa. A yi nya a mini ŋun ŋmani taba bee yi ban chani ŋɔ so ka o yi bola nyin di chaŋ. Yi mi yino yi piimi ti bi bɔri li, di n garitimi yaa. Yino yi piimi a bi chani ni a ti n kpuɣi o bee n shihi o, ti bi niŋdi lala. Yi mi chandi ŋɔ maa puuni yi nya nya pam shee do tali ni suhukpeeni ni anzansi kpaŋ ya yi maŋa. Di mi yɛn niŋmi ka yi zaɣ yino kam yɛn paai la yab yili, domin ni yɛri tiri yi zaa ŋɔ maa, ti bi mi nyɛvili shee, ti bi bɔri ni shɛli niŋ. Amaa di yi niŋ ka nachin tooni ŋɔ bi tooi paai, ka yi zaɣ yino kam yɛn paai, yi yi paai ti nya kom maa, yi bi guuri chani ni yi ti kpuɣi. Yi yi maai ya yi ni vari be yoma ka yi kabi li, ka vari mi ka yoma ka mɔmaha mɔri be yoma ka a kabi li n-nani a nuu ni viɛnyɛla. Wummiya! A yi nani a nuu ni viɛnyɛla ka chaŋ ti kpuɣi, shɛli ku niŋ a. Amaa a nya li lala ka ʒe kunduŋ kom. A ni gbaai yɛlli. A ni gbaai yɛlli. A ni lɛbi tiŋ buni. Nyin dee ku guuna ti niŋ a ni lɛbi tiŋ buni. Kuti, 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 bini din ka tahapɔŋ ni ka mali shɛhira. Kuti, wo chulo chulo naa puu nyii, chamiya, shɛli n-kani, ti ni zanibu shee bɔŋɔ. Ŋun ni zani n nyaaŋa, ŋun ni tahiya ka labisiya na ni alaafee. Doobiya, doobi chani ka labiri nyaaŋa, kpalim paya. Ya timiya yaannim yɛla. Ti chamiya yabili, yabili, bɛ chani ka kunna. Ti chamiya ti botila yabili, yabili, ti labu bɔri yoli. Tɔami ti chani ŋɔ ti nyɛla bɛn ni paagi bee? A mi ti paagi ti nyɛla bɛn ni kuna bee? A mi bi nyɛ bia kum o kumsi shee ka ŋmɛla bia ka na wum o kumsi. Dobia. chani ka labiri nyaaŋa kpalim kpaa. Yaa teemi a yaannim yɛla. A yi chaŋ ka kuna asali yuli, a yi birila kuna alaasali yuli. Bɛ yɛrila doo tuma amaa ka doo yuusim. Chaŋ bela ka tumo labi.